Tabu. sereki mai. Au a yali tu, au a yali tu. O, na yaloqu sa mamarau. Kerea meda tucake vata. Ka vakalevu noqu tu. He's setting me free, he's setting me free. This Holy Ghost power, yes, he's setting me free. This very hour, oh, he's flooded my soul. He's making me whole. He's setting me free, free, free. This Holy Ghost. Sa sereki au, sa sereki au. Io na Yalo Tabu ni Kalou. Oh, sa sereki au. Ena gauna oqo. Siga ena lotu. Hallelujah. Taucoko na yaloqu. Sa sereki. Oh, hallelujah. Tukuni yalotaka me koti mai yasamu. Sa sereki au na Yalo Tabu ni Kalou. Sa sereki au na Yalo Tabu ni Kalou. Io, sa sereki au. Ena gauna oqo. Siga ena lotu. Hallelujah. Oh, sa sereki, sereki, sereki. He's setting me free. He's setting me free. This Holy Ghost power. He's setting me free. Oh, this very hour. Lord, in my soul. Oh, he's making me whole. He's setting me free, free, free. His Holy Ghost power. Hallelujah. Laveta na domomu, laveta na ligamu, laveta na domomu. Vakavinavinakataka na Kalou. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yalo Tabu ni Kalou, na lewe tolu vakalou, keimami sa sureti kemuni. Mo ni mai tiko ena lotu oqo. Mo ni mai dabe ena vunau ni yalo i keimami. Ni vakayaco ka na neimami bula ena mataka nikua. Ko ni kila na ka keimami dui lako curuma. Ko ni kila neimami tucake, neimami dabe sobu, neimami curu yani, neimami curu mai, neimami vakanananu ko ni wilika na Kalou. Keimami via kaya ni keimami gadrevi kemuni ena mataka nikua. Ni curu mai. Ni curu mai. Yalo Tabu ni Kalou, ni curu mai. Me kua ga ni neimami sere. Sega ni ka keimami cavuta wale ga. Me ka dina ena vanua ni yalo i keimami. Ni keimami gadrevi kemuni. Turaga kei na marama, na Kalou na Yalo Tabu e tiko ena mataka nikua. Sureti koya. Ni da lagata na talatala ni sere oqo me nomu masu. Ni da gadrevi koya dina ena mataka nikua. Yalo Tabu. Io. Ni curu mai. Jesus. Yalo Tabu. Yalo Tabu. Ni curu mai. Ni mai curu mai. vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Io, ena yalo e vakavinavinaka, ena yalo e vakamolimoli kei na vakamuduo. Vei kemuni na Kalou cecere, na Kalou kaukauwa, na Kalou dina. Na Kalou sa tautubu ka tawamudu. Kalou e sega na nomuni tekitekivu ka sega na nomuni cavacava. O ni sa bula ga vakataki kemuni mai na ivakatekivu. Ko ni bula tiko edaidai, ko ni na bula tiko ga ka tawamudu. Vei kemuni e nomuni na lewa mai lomalagi e cake kei vuravura tale ga. Kalou ni veitabagauna kece ga, na Kalou ni veitabatamata kece ga. O, e vakarorogo, e vakarokoroko vei kemuni na ka buli kece mai lomalagi kei vuravura. E vakatusa ni sa i kemuni Jiova ni lewe vuqa, na Dauniveibuli. Sega tale ni dua e tautauvata kei kemuni. Sega tale ni dua e rawa ni tu tikevi kemuni. Na nomuni lagilagi, na nomuni cecere, tukunikataka na veika ko ni bulia. Na vuravura kei na veika kece era ciri voli na maliwa lala era tukuna tiko na nomuni lagilagi na neimami Kalou. Ia na mataka nikua keimami duavata vakaisoqosoqo lotu. Keimami laveta na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Ni o ni Kalou yalodina, ni Kalou yalololoma. Kalou e sega ni se bau veisau, sega ni dau veidiridaini. Ko ni dina tiko mai na ivakatekivu, ko ni dina tiko edaidai. Ko ni na dina tiko ga ka tawamudu na neimami Kalou. O, keimami kalougata ni keimami vakalou vei kemuni. Sa dina na vakatutusa e kaya na parofita ni kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni ka nuitaki kemuni Jiova ni lewe vuqa na mataka ni siga edaidai. Keimami tu ena mataka nikua, keimami rai lesu. Keimami raica na neimami lakolako ena loma ni macawa sa oti oqo. Duidui na veidraki ni bula keimami lako curuma mai. Ia ni keimami tu ena mataka nikua, o na Kalou levu, vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki mai na ivesu ni mate. Vinaka vakalevu na nomuni veivagalalataki mai na drakidrakita ni bula e lako curumi mai. Keimami mai tu ena mataka nikua, keimami doudou me keimami kaci, Apa Tamai keimami. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. O, haleluya. Vinaka vakalevu na veimaroroi voli mai na neimami Kalou. Rawa kina ni keimami cabe mai nikua me keimami mai vakacabora na imadrali ni vakavinavinaka. Keimami duavata kei na daunisame ni a kaya, yaloqu, vakavinavinaka vei Jiova. Ka kece sa tu ena lomaqu me vakavinavinaka ki na yacana tabu. Ni sa i kemuni na Kalou ni veivakabulai, Jiova Rafa, se sega vakadua ni se bau veisau. Aleluya. Aleluya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Na mataka nikua keimami nanumi ira na wekai keimami era vauci tiko na tauvimate na mataka ni siga edaidai na Kalou. Salote Manuapai na neimami Kalou. Davo tiko mai vale, mai Korotikilai Turaga. Na ivau ni mate era vauci tiko kina keimami sega ni kila. Oi kemuni ko ni raici koya na mataka nikua, ko ni kila na leqa, na vutugu, na rarawa na neimami Kalou. Ia me keimami qai rai tale vei cei? Se me keimami qai kacivi cei tale? Se me keimami tagi vei cei? Me vaka sa tagica na wai drodro na mekila. Ia na Kalou, na yaloi keimami sa tagi vei kemuni. Ni veivakabulai mada na neimami Kalou ena mataka edaidai. Sega ni guilecava na idavodavo ni tauvimate mai valenibula, na italatala Andrew na Uluvula na neimami Kalou. Keimami sa nanuma na nomuni lumuti vei kemuni. O na Kalou levu, kemuni ko ni veikacivi ena vuku ni itavi. Kemuni ko ni veivakarautaki, io kemuni ko ni na veivakabulai tale ga ena mataka ni siga edaidai. Vaka kina na italatala Kolinisau na neimami Kalou. Keimami sa sereka na yaca talei, na yaca ni bula, na yacamuni Jisu, na kaukauwa ni yacamuni. Me ia na veivakabulai ena mataka ni siga edaidai Turaga. Me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara me vaka na nomuni vosa. Vei ira era davo koto ga mai vale na neimami Kalou, era vakarorogo tiko mai na mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu me na drovi ira na katakata ni nomuni veivakabulai na Kalou. Me ra tu cake, me ra vakadinadinataka, io, o Jiova se bera ni se veisau. Io, na Kalou se bera ni se veisau. O ni dina tiko mai liu. Ko ni dina tiko edaidai, ko ni na dina tiko ga ka tawamudu na neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami nanuma na neimami soqosoqo lotu ki vei kemuni. Vakanamata tiko Turaga ena macawa ni Penitiko ena vula ka tu mai. Keimami sa rai vakamatua ga vei kemuni. Na yalo i keimami, na mata i keimami, na yago i keimami sa rai tiko ga yani vei kemuni na Kalou. Ni o kemuni ko ni na vakayaco ka Turaga ena veivanua era na tucake kina na nomuni lumuti, me ra vunautaka na nomuni vosa Turaga. Sa noqu masu ena mataka edaidai. Io, me yaco me vaka na ka o ni sa tala kina, me rawa na bula. Io, me rawa vakalevu sara ena mataka edaidai. Nanuma na nomuni lumuti na italatala qase ni valenilotu vinaka oqo. Nodra tiko voli mai yasayasa vaka-Ra na neimami Kalou. Na vanua era na tucake tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Sa neimami masu mo ni tu vata kei ira. Ni totaki ira na neimami Kalou. Nomuni vosa o ni sa tala Turaga me ravu vakabukawaqa, me vakayacora sara na ka ko ni sa veitalai kina ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, na vuvale vakaitalatala loma ni soqosoqo lotu oqo. Vei ira na qase ni lotu, na tuirara, na councillors na neimami Kalou. Na vuvale ena loma ni wasewase e 22. Sa neimami masu mo ni vakayaco ka tiko na Kalou. Me keimami iyaragi ke iyaya ni nomuni cakacaka ena vanua o Viti ena siga edaidai. Me vakayacori na lomamuni me vaka sa yaco tiko ga mai lomalagi. O, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Keimami laveta tale ga vei kemuni na neimami vanua o Viti ena siga nikua na neimami Kalou. Na irogorogo ni veika sa yaco tiko ena vanua oqo ena siga nikua. O cei tale me keimami vakararavi vua? Oi kemuni ko ni a dauniveibuli, ko ni buli lomalagi kei vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Na veivanua kei ira sa tiko kina, e nomuni na lewa, e nomuni na kaukauwa. Ni vakatulewa tiko na Kalou Turaga. Vakamalumalumutaki na ca. Mo ni cecere ga Jiova ni lewe vuqa ena siga edaidai. Qo na masu keimami cabora ena mataka ni siga edaidai. Cava na yalo e vakavinavinaka? Cava na yalo e vakarokoroko? Nomuni vosa keimami na rogoca ena mataka ni siga nikua. O, ni vosa, ni vosa mai Turaga. Keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na soli na tarai ena mataka oqo. Na liga vakadua era sa dodoliga me ra soli kaya ena mataka nikua. So era solia na yalodra vei kemuni. Ia Turaga ni vakalougatataka. Me ra lesu nikua, me ra lesu ena reki kei na marau. Turaga ni ra kila ni o ni sa veisotavi vakaidina na neimami Kalou. Qo na masu keimami sa masu kina ena mataka nikua. Keimami qarauna mo ni vosa vinakataki tiko ga. Sa vakalesui saka vei kemuni na lagilagi, na cecere, na rokovi me nomuni taudua ga. Jisu na neimami Tui, na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Sa vosa vei kemudou ko koya, mo dou kakua ni vakaweleweletaka na gauna. Praise the Lord. Kerea dua tale na domo sausau vua na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Totoka vei keda na matasere rorogo vinaka. Ra vakaitavi tiko vei keda o ira na noda marama, ira na tinada. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Macawa sa oti, nodratou sa lagasere oti, au sa vakasara tiko vua neitou na. Sa roro vinaka sara na nomudou lagasere. Au sa na kerea vei talatala qase mo sa dau matasere tale ga ni bose. A na totoka ni nodratou lagasere na macawa sa oti. Macawa tale ga oqo. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Amen. Ena vukuna ga na italatala qase. Toro na gauna vinaka oqo mo kidavaki keda vakadua sara na tiko rawa ena noda lotu ena mataka nikua. Kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ni mata vinaka, ni bula vinaka. Hallelujah. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Kidavaki kemuni tale ga neimami vulagi ena mataka ni siga. Kevaka o lotu vata kei keimami ena mataka nikua, sureti mai mo mai tiko vata kei keimami. Rawa ni tu cake mada ga na vanua o dabe tiko kina me rawa ni keimami kidavaki kemuni ena mataka nikua. Kakua ni o rere, kakua ni madua. Hallelujah. Sega ni dua. Vuki vei koya dabe tiko e yasamu. Mata dredre vua, vakabula vua. Praise the Lord. Da kidavaki talatala qase Tuinayau tu vata kei keda ena mataka nikua kei Radini. Praise the Lord. Hallelujah. Bulabula vinaka ena mataka nikua. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Hallelujah. Na veika ga e gadrevi, ia meda na kila tiko vaisoqosoqo lewe ni lotu. Veivakananumi tiko ga vei keda, ia na lotu ga ena yakavi nikua ena 5. Ia na Next Gen ena vakayacori tiko ena yakavi ni siga nidai. Kei na tomani tale tiko ga ena siga ni mataka na noda lolo. Praise the Lord. Hallelujah. Ia ena tomani tale tiko ni mataka na noda lolo kei na noda masumasu ena Zoom. Mai na 5 ki na 6 na kaloko. Ia ena mataka lailai. Ia ena vakayacori tiko ena siga ni mataka mai na 5 ki na 6. Ka na tomani tale tiko na noda lolo. 40 na siga, ia na tekivu tale tiko ni mataka. Tomani tale tiko. Sa masu ni da na tokona tiko. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Sa ra lolo, ra keba tiko ira na Children's Church. Era sa qai lesu ga mai qo na cauravou, na goneyalewa, na keba, na lolo. Hallelujah. Na Kalou ena vakayaco ka. Praise the Lord. Baleta na vosa ni yalayala oqo, sega wale ga vei keda, vei ira tale ga na luveda. Au vakabauta ni dua na ka levu ena vakayacora na Kalou. Hallelujah. Baleta ni sa tiko na yalo ni gagadre kei na yalo ni karamaca. Keitou tiko na Sunday school na mataka nikua. Dua na kalasi tiko na neitou yasa ni kalasi, ira na cauravou, na goneyalewa. Sa ra masu tiko, sa vakila na yavala ni yalo ni Kalou. Na yalo ni gagadre, na yalo ni tagi, na yalo ni karamaca. Tama na tina, ni kakua ni vakaweleweletaki ira na luveda. Vei ira na cauravou, na goneyalewa. Na gauna e muri oqo e sovaraka tiko na Kalou na Yalo Tabu. Na cakacaka yaco vei ira. Era karamacataka tiko na Kalou na luveda. Hallelujah. E yavala tiko na Kalou vei keda ena siga edaidai. Da veitomani, da veimasulaki tiko vei ira ena siga edaidai. Ena siga Tusiti na tomani tale tiko na noda masumasu eke, na noda vuli Vola Tabu, ia na veimama ni 5. Kevaka o galala, gole mai, mai tomana noda Bible study, ia ena siga Tusiti. Kei na siga Lotulevu, ia na noda cell, ena vakayacori tiko na siga Lotulevu. Kei na siga ka18 kei na ka16 ni siga ni vula o June, ena vakayacori tiko e dua na mission conference, ena vakayacori tiko mai na Triple C mai Nausori. Ia na vula o June mai na ka18 ki na ika20 ni siga. Na macawa mai qo eda na lotu cokovata tale tiko. Praise the Lord. Ia na macawa mai qo, ia na ika25 kei na macawa tarava, ia na ikamatai ni siga ni vula o June, ka da na qai lotu cokovata tale tiko, ia na ikawalu ni siga, ia na Siga Tabu ni Penitiko. Praise the Lord. Hallelujah. Macawa mai qo lotu cokovata, ia na noda lotu cokovata tiko vei valenilotu, ia na vica tiko na ulutaga ni Penitiko ena tarai tiko vei keda, me vaka ni dau lako tiko na veivuli ena veiyasana, ena veivanua ena vakayacori tiko na vuli ena siga ni Penitiko. Vakabauta dau so vei keda na calata na lesoni oya. Ia sa mai nanuma na qase levu me sa na caka vei keda, ia ena macawa mai qo, na ika25 ni siga, ena vakayacori tiko vei keda na vuli kei na noda lotu, ena vakayacori tiko na Siga Tabu eke, ena Siga Tabu tale ni matai ni siga ni vula o June, na lotu cokovata, ena tarai tiko vei keda na lesoni oqo, ia na noda vakasaqara na vakasinaiti ni Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Nanamaki tiko mai kina, masulaka tale tiko ga vei keda ena siga edaidai. Na noda masumasu tiko ga, na noda nanuma tale tiko ga na noda veivakalotutaki. Ena vakayacori tiko na vula o Na vula ga oqo, na ika-27 kei na ika-30 ni siga, ena vakayacori tiko mai Nadera. Ya na noda veivakalotutaki da masulaka tiko ena siga edaidai. Da veinanumi tale tiko ga, ya na noda capital pledge, praise the Lord. Ya na noda soli ni sasaga ni tara ni headquarters, ya eda na soli tiko kina. Da veivakananumi tiko ga vei keda, kevaka o yalayala kina mo na solia. Praise the Lord. Masulaka. Sasaga tale ga mo na solia nomu soli. Veivakananumi tiko ga vei keda na lewe ni lotu ena mataka vinaka ni siga edai. Ya ga na veika e gadrevi tiko ga meda na kila vakaisoqosoqo lotu ena mataka nikua. Da na laga tale tiko mada na tale ni sere, da na sureti ira mada ga na gone. Kila na tekivu tale tiko na siga Tusiti na vuli. Da nanumi tiko vua na masu ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Da dabe tiko mada ga i ra. Da laga dua na tale ni sere, da na sureti ira tiko na gone, ira na cauravou, na goneyalewa, ra lesu tale tiko i koronivuli. Ya ena siga Tusiti ga oqo. Ya, ni ra vakarau tekivu tiko na vuli, da na masulaki ira rawa tiko ena mataka ni siga edaidai. Laga tiko vei keda tale ni sere oqo. Ra gole cake tiko mai ira na noda luveda ena mataka nikua. Sa noda na qaqa ni Turaga ena ivalu kecekece ga. Sa uluvatu cecere ko Jisu. Keimami sa vakacabori ira na Kalou na luvei keimami ena nomuni serau na Kalou savasava. Na Kalou ka bula ga vakataki kemuni. Na Kalou dau marau ena nomuni vosa ni yalayala kece ga. Edaidai na Kalou ra wavu tu na Kalou ena nomuni serau na Kalou ira na luvei keimami. Ni kemuni kaya na nomuni vosa sega ni dua na ka e dredre na neimami Kalou. Ni yalataka na Kalou ni na dau tikotiko vata kei keimami ena veiveigauna kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veivakauti Turaga. Vinaka vakalevu na vuku na yalomatua Turaga. Vakarau na Kalou me na tekitekivu tale na Kalou na macawa ni vuli na macawa oqo. Keimami sa vakatabui ira vei kemuni na yaca ni Kalou levu na Tamana kei na Luvena kei na nomuni Yalo Tabu. Me ra vuku na Kalou, me ra vakayalomatuataki Turaga, me ra maroroi, vukei, liutaki mai vei kemuni. Ena yaca i Jisu Karisito. Au tu saqata na ivesu, au tu saqata na veivakatotogani. tani. Au tusaqata na Kalou na vosa muri. Me ra lako na luvemuni Turaga ena qaqa ki na qaqa. Na cecere ki na cecere. Ni duru bukawaqa na bogi ena siga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakalougatataki. Era na tubu mai na Kalou, mera na sarava, era na raica, era na vakadidaka, ia era na vakatusa, ia sa dina, sa kalougata o Jiova, e dodonu, e dodonu. Me nomuni ga na vakavinavinaka na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na veimaroroi na loma ni vula kece oqo. Vinaka vakalevu na vuku sa drodro edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veimaroroi nodra bula Turaga. Nodra tucake, nodra dabe sobu, nodra curu yani curu mai mera sa tiko ira na loma ni matamuni Jiova. Ena veiveisiga kei na veiveibogi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni sa rogoca na masu. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa sauma na masu. Vinaka vakalevu na veituberi Yalo Tabu ni Kalou. Me yaro na Kalou mera na vakatusa. Na kemuni Turaga sa veimaroroi voli mai. Vinaka vakalevu na Kalou na yau oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na qaqa sa nodra ivotavota Turaga. Ni ra na curuma yani na veivanua na Kalou, era na tucake, era na dabe sobu na veikoronivuli Turaga. Me kasa na yalodra na Kalou, ni kina nodra ga mera kila Turaga. Oi kemuni vakavuna na tiko vinaka. Oi kemuni Turaga na Kalou ni veiliutaki tiko Turaga. Ena ilakolako ni vakabauti kemuni. Turaga vinaka, vinaka vakalevu sara na Kalou na nodra bula. Na isolisoli Turaga, ira na kidi. Me cava sara na Kalou, ira na vuli torocake na neimami Kalou. Mera sa maroroi ka tuberi ka liutaki mai vei kemuni Yalo Tabu ni Kalou. Na veika kece oqo keimami na qarauna na Kalou me na dokai me na laveti. Ia me na vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni na Tamai keimami. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Ra na dabe sobu tale tiko e ra, ira na luveda ena mataka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Masulaki ira tiko vua na Kalou ena masu ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Da na sega tale toro dua na gauna, da na sureti ira tale tiko na matasere me ra laga vei keda na karua ni nodra sere. Praise the Lord. Da kidavaki ira tale mada. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na laga sere oti ga na gole cake tiko mai na italatala Qiri. Me mai vunau tiko vei keda ena mataka nikua. Praise the Lord. meda vakasosotavi ira mada ga na matasere. Ni sere totoka ra laga tiko. Taura na gauna vinaka meu vakavinavinakataka na Kalou na nona veivakarautaki kei na nona ituvatuva. Vua na nona tamata kei iratou na veiliutaki. Rawa ni tucake tu kina ena mataka edaidai. Sega ni itavi rawarawa. Ia sa da vakavinavinakataka ga na veivakaukauwataki ni Kalou vata kei na veivakabauti tale ga ni Kalou vua na nona tamata ena mataka vinaka nikua. Au nanuma lesu na ka dau cavuta o vuniwai Tukana vakacegu. Kevaka e sega ni laurai tiko vei iko na lolo, de rairai vinaka mo dikeva tale mada na ivalavala ni lolo cava o vakayacora tiko. Vuki mada ga vei koya dabe tiko qori yasamu. Tarogi koya mada ga sa o size vica tiko. Emeni. Sa dodonu me sa veisau na size. Se vakaevei? Na noda lesoni ena mataka nikua, na Roma na kena wase 8. Ulutaga au gadreva meu vakaiulutagataki keda kina ena mataka nikua, mai na tikina e 1 ki na tikina e 17. Oya sa i koya na Yalo Tabu ena bula ni tamata vakabauta. Na Yalo Tabu ena bula ni tamata vakabauta. Na ivola oqo nei Paula vei iratou mai Roma, e volai tiko mai Korinica. Ka volai tiko ena vale ni dua na turaga a papitaisotaka o Paula, ena imatai ni Korinica na kena wase e 1 na tikina e 14, o Keio. Eratou tiko voli kina o Paula, o Keio, kei dua tale na turaga o Teritiu. Sa qai vakacavuvosataka tiko o Paula vei Teritiu na veika me cavuti ki na isoqosoqo lotu oqo mai Roma. O Teritiu sa qai volavola tiko, vakamacala tiko yani o Paula ki vei iratou na isoqosoqo lotu oqo mai Roma ena mataka nikua. E vica tiko na inaki ni nona vola tiko o Paula na ivola oqo. Se solia tiko na nona vakanananu o Paula vei Teritiu me vola na ivola oqo. Dua, sa i koya me kauta vata mai na duavata ena loma ni soqosoqo lotu e Roma, ena vuku ni duidui sa tekivu me yaco tiko. Sega wale ga ni o koya, dua tale ga na inaki ni nona vola tiko o Paula na ivola oqo, se solia tiko na itukutuku vei Teritiu, sa i koya me vakadodonutaka tale ga na ivakavuvuli sa tekivu curu tiko yani loma ni soqosoqo lotu mai Roma. Donumaka tiko na Cakacaka na kena wase e 18, kevaka taura na gauna qai vakawilika na tikina e 1 kei na tikina e 2. Veiliutaki tiko dua na turaga na yacana o Claudius. Kena vakaviti cavuti tiko o Kilotiu. Gauna veiliutaki tiko na emperor oqo, sa qai nona vakatulewa me ra sa biubiu kece i Roma o ira na Jiu. Oti tiko e lima na yabaki sa ra tekivu curu tale tiko yani i Roma. Ena gauna sa ra curumi Roma yani kina vaqo, o ira na Jiu era sa vakabauta tiko na Karisito, sa ra qai mani lai lewena tiko na isoqosoqo lotu lailai oqo e Roma. Ia na nodra sa lai curuma tiko na isoqosoqo lotu lailai oqo e Roma, sa ra kauta tiko yani vata kei ira na nodra ivakavuvuli vakaJiu. Sa ra tekivu me lai vukica tiko na ivakavuvuli sa yaco tiko ena loma ni soqosoqo lotu oqo e Roma, se na ivakavuvuli taumada a tauyavu kina na isoqosoqo lotu mai Roma, ena vuku ni veivakadonui a yaco ena vakabauti Jisu ga. Ena ivakavuvuli sa curuma tiko ena isoqosoqo lotu oqo, oya sa i koya e yaco tiko na veivakadonui ena noda vakabauti Jisu kei na muria na ivunau. Ka volavolataki kina oqo o Paula me vakadodonutaka tiko na rai ya ni vakadonui e yaco ga ena noda vakabauti Jisu Karisito ka sega ni muria na ivunau. Emeni. Sa dua na dina levu vei keda nikua, se vakaevei? Oya sa i koya na noda kila vakavinaka na vosa ni Kalou kei na noda yavutaki keda vakavinaka ena vosa ni Kalou, me kakua ni vecei se temaki vakarawarawa na noda bula ena veivakavuvuli tani tale eso sa curu sukataka tu na noda valenilotu kei na noda vuravura ena gauna sara. Bibi meda kila vakavinaka na noda iVolatabu. Emeni. Ena Roma na kena wase 8, ena mataka nikua, au sa mai tiko sara e liu ena wase 8. E kevaka meda vakamuria lesu mai na wase e 1, vakamacalataka tu i ke o Paula na vu ni nona dau tao rawarawa na tamata se koya na ivalavala ca. Cavuta tale tu ga na wase e 1, wase koya na gagadre ni vuravura se na gagadre ni tamata e vuravura nikua, e a gadreva tiko na veisereki. Eda na vakawilika na wase e 1, cavuta tiko kina o Paula na tikina e 16. Au sega ni maduataka na itukutuku vinaka. Praise the Lord. Ni sa i koya ga oqo na kaukauwa ni Kalou. Ena wase e 2, cavuta tiko o Paula na veisereki e sega ni vakatau ena noda muria na ivunau se na lawa. Ena wase e 3, e vakaraitaka tale tu ga na yalododonu ni Kalou se na veivakadonui ni Kalou e yaco duadua ga ena vuku i Jisu Karisito. Ena mataka nikua, na wase e 4, cavuta tiko kina vaqo o Paula, oya se koya na noda mai vakabauti Karisito nikua, eda sa vuvale vata kei ira na Jiu. Ena mataka nikua, me lai yacova tiko na wase e 5, vakananumi ira tiko o Paula na imatai ni Atama e lutu kina o vuravura, kei na ikarua ni Atama e vakabulai kina o vuravura, se ko Jisu Karisito. Emeni. Kei na wase e 6, mai vakota dei kea o Paula e dua na dina, oya se koya na papitaiso se na tabuluvuci ni tamata vakabauta, oya se koya e mai vakadeitaka na nona sa veivutuni dina kei na nona ciqomi Jisu Karisito. Ena mataka nikua, ia na wase e 7, vakaraitaka tiko kina o Paula na veika e mai vakayacora na lawa. Ia na wase e 8, da na vakalesoni tiko kina vakalekaleka ena mataka nikua, mai na 17 ga na tikina. Ia se koya na rai vakayalo e raica o Paula ni gaunisala duadua ga e sereki kina na tamata, oya sa i koya na nona vakabauti Karisito Jisu, kei na gaunisala tale ga e yavutaki vakavinaka kina na tamata, oya sa i koya na nona liutaki ena Yalo Tabu. Ena wase e 6. Praise the Lord. Oya sa i koya na Yalo Tabu ena bula ni tamata vakabauta. Ena mataka edaidai, kevaka o mani o guilecava kece na ivakamacala ena mataka edaidai, kakua ga ni guilecava na itukutuku oqo. A se koya na cakacaka ni Yalo Tabu ki na bula ni tamata vakabauta e yavutaka na noda vakabulai ena mataka edaidai. E veisautaka tale ga na rai mai na rai vakayago ki na rai vakayalo. Ka ivakataudeitaka se yavutaka tale ga na noda itutu ena mata ni Kalou. Emeni. Meu cavuta tale, na cakacaka ni Yalo Tabu ki na bula ni tamata vakabauta e yavutaka na nona vakabulai, se na ka dina kina vua na vosa ni Kalou, veisautaka na nona rai mai na rai vakayago me sa raica na rai vakayalo. Sega wale ga ni o koya, e vakadeitaka tale ga na nona itutu o cei o koya ena mata ni Kalou. Mai na tikina e 1 ki na tikina e 4. Taro gadreva me tarogi keda kina ena mataka nikua. Na cava sara mada e vakayacora na Yalo Tabu ena bula ni tamata vakabauta? Tikina e 1 cavuta vaqo: O koya oqo era sa sega kina ni lewai me cudruvi ko ira era sa tu vata kei Karisito Jisu. Era sa sega ni muria tiko na itovo vakayago, era sa muria ga na Yalo Tabu. Ni sa sereki au mai na ivunau ni ca kei na mate, na ivunau ni yalo ni bula vei Karisito Jisu. Ia ni sa sega ni rawarawa ki na ivunau, ni sa malumalumu ena vuku ni itovo vakayago, sa qai lewa na Kalou me mate na ca ena yago, ni sa tala na Luvena ena itovo ni yago sa tu kina na ca. Ena vica na tikina oqo, matai ni dina tiko vei keda, oya sa i koya na Yalo Tabu ki na bula ni tamata vakabauta, e yavutaka na nona vakabulai. Se vakataudeitaka ni sa tamata vakabulai. Emeni. Tamata vakabauta tu ga ena taudaku ni veiliutaki ni Yalo Tabu, se veivakasinaiti ni Yalo Tabu, se veiceguvi ni Yalo Tabu. ena noda bula ena mataka nikua, ena sega ni rawa ni vakataudeitaki na bula ni vakabauta ya. Ia ni sa tiko na Yalo Tabu ena bula ni tamata vakabauta, sa qai rawa ni yavutaki dei tiko na nona sa vakabulai. Emeni. Cavuta tiko o Paula na tikina e 1. Sega ni lewai me cudruvi ko ira era sa tu vata kei Karisito Jisu. Na dina e cavuti tiko ke o Paula, na lewai kei na veicudruvi a yaco tiko mai ena vuku ni vunau, e ni sa yaco mai na Turaga o Jisu Karisito ki na bula, na tamata sa sereki mai na veicudruvi kei na veivakabobulataki ni vunau. Tukuna tiko o Paula, sa sereki, sa sega ni qai lewai mo cudruvi, sa sega tale ga ni qai tiko na kaukauwa ni vunau vei iko ena veibeitaki. Baleta na Karisito sa tiko e lomamu kei na lomamu. Cavuta tale tiko vaqo o koya ra, sa muria ga na Yalo Tabu. Ni sa sereki au mai na ivunau ni ca kei na mate, na ivunau ni yalo ni bula vei Karisito. Tukuna tale tiko o Paula, na yalo oqo e sereki, se veisereki mai na veivakabobulataki ki na bula. Tikina e 3, tukuna tiko vaqo na tikina e 3, ni sa kunea na Kalou ni sa malumalumu tiko ga na tamata ena vuku ni lawa. Sa qai tala mai na Luvena o Jisu Karisito, koya oqo e sega na nona ivalavala ca. Ia e mai vakatokari ga vua na isulu ni tamata ivalavala ca. Tukuna tiko vaqo na tikina e 3, na kena icegu sara e ra. Ni sa tala na Luvena ena itovo ni yago sa tu kina na ca. E sega na nona ivalavala ca. Ia na itovo ga ni yago sa tu kina na ca. E mai vakatokari ga vua na isulu ni valavala ca. Baleta na cava? Me rawa ni tau vei koya na veibeitaki kei na veicudruvi ni vunau se na lawa. Ena mataka ni, tukuna vaqo na tikina e 4. Meda cakava rawa kina na ivalavala dodonu ni vunau. Ni da sa sega ni muria tiko na itovo vakayago, eda sa muria ga na Yalo Tabu. Praise the Lord. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena mataka nikua. E a sa i koya na Karisito sa mai vakacavara na veibeitaki kei na veivakabobulataki ni lawa se na ivunau. O yau niu sa mai ciqomi Karisito Jisu, au sa galala mai na veicudruvi kei na veibeitaki oqo. Ena vuku ni cava? Ena vuku ni sau ni valavala ca sa tau ena vuku i Jisu Karisito. Ia niu sa mai ciqomi Jisu Karisito, au sa galala mai na veicudruvi ya kei na veibeitaki ya. Emeni. Ke bale o dabe tiko na mataka nikua, kevaka o sa ciqomi Jisu Karisito, iko sa tamata galala. Emeni. Iko sa tamata sereki. Sobu. So vei keda oqo se vaka se bobula tiko ga. So vei keda oqo vaka e rai tiko mai vaka se vesuki tiko. Sega, na Karisito ena nona cakacaka sa mai sereki. Emeni. Na cava na vuna e mai sereki keda kina na Karisito? Ena tikina tiko ga oqo. Me rawa kina vei iko vata kei au me daru cakava na ivalavala dodonu ni vunau. Ena vuku ni cava? Ena vuku ni veiliutaki se veituberi ni Yalo Tabu ena bula ni tamata vakabauta. Emeni. Meu vakayacora vakavinaka o yau na cava e tukuna tiko vei au na vosa ni Kalou, niu sa mai tamata vakabauta ena vuku i Jisu Karisito, au gadreva o yau na veituberi kei na veiliutaki ni Yalo Tabu. Baleta na cakacaka ni Yalo Tabu ki na noqu bula niu sa tamata vakabauta, o koya oqo sa mai yavutaka tiko na vakabulai kau sa mai tiko kina oqo ena vuku i Jisu Karisito. Sega wale ga niu cakava na ivalavala dodonu ni vunau, e sa vukei au tale tiko ga na Yalo Tabu Meu talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Me vaka e dua na tamata sa vakabulai. Ena taudaku ga ni veiliutaki ni Yalo Tabu vua e dua na tamata vakabulai ena mataka nikua. Ena dredre tiko kina vei koya se vei au meu cakava na ka e vaka na vosa ni Kalou. Emeni. Ia ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena bula ni tamata vakabauta, io, sa na qai rawa ni cakava kina o koya oqo na ivalavala dodonu ni vosa ni ena mataka nikua. Ni ko sa levu ga na kena ivalavala. Ia sa sega ni rawa ga ni dodonu me vaka na vosa ni Kalou. Ia na dodonu e rawa ga ni yaco ni sa veivakaruguti tiko na Yalo Tabu. Na dodonu ena rawa ga ni yaco ni sa veiliutaki tiko na Yalo Tabu. Na dodonu e rawa ga ni yaco ni sa veituberi tiko na Yalo Tabu ena ka kece ga. Ena mataka nikua. Cavuta tiko o Paula ena tikina e 4. Au sa qai cakava rawa o yau na ivalavala dodonu ni vunau. Niu sa sega ni muria tiko na yago, au sa muria tiko ga na Yalo Tabu. Me vukei keda. Sega ni rawa ni da vakayagataka na Yalo Tabu. Koya e sega ni spare tire. O koya e sega ni ka ni so ga na gauna. O koya e sega tale ga ni Panadol. O koya na veidraki ni bula kece ga. Me sa tuberi au tiko na Yalo Tabu ena ka kece ga. Ena ka kece ga. Seu tucake, seu dabe. Seu duri, seu davo. Seu vodo basi, seu taubale. Seu cakacaka, seu tiko e vale. Ena ka kece ga. Ni sa va tiko ya na cakacaka ni Yalo Tabu vei au ena mataka edaidai, io, sa qai yavutaki dei tiko na noqu vakabulai kei na noqu vakabauti Karisito Jisu ena mataka edaidai. Emeni. Me vukei keda na Kalou. Sega wale ga ni o koya ena mataka nikua. Tikina e 5 kei na tikina e 8 kei na tikina e 9, va tiko na kena rorogo. Ni ra sa gadreva na veika vakayago ko ira era sa itovo vakayago. Ia na veika vakayalo ko ira era sa itovo vakayalo. Ni sa vu ni mate na gadreva na itovo vakayago. Ia sa vu ni bula kei na vakacegu na gadreva na itovo vakayalo. Ni sa veimecaki na itovo vakayago kei na Kalou. Ni sa sega ni vakarogoca rawa, vakarogoca na ivunau ni Kalou. E sa dredre sara me vaka kina. Ia ko ira era sa itovo vakayago, era sa sega ni cakava rawa na ka e vinaka vua na Kalou. Tikina e 9. Ia sa sega ni vakayago na nomudou itovo. Sa vakayalo ga. Kevaka sa dina ni tiko ena lomamudou na Yalo ni Kalou. Ia kevaka sa dua na tamata sa sega ni tiko e lomana na Yalo i Karisito, sa sega ni nona ko koya. Karua ni dina vei keda, e sega wale ga ni yavutaka na noda vakabulai. Sa i koya na Yalo Tabu ena bula ni tamata vakabauta, e veisautaka tale ga na nona rai. Vakayago kei na vakayalo cavuti tiko ena tikina e 5 oqo. Ka veicavuta tiko o Paula, e sa i koya na vakayago, oya na tamata se bera ni kilai Jisu Karisito. Kei na vakayalo, o ira sa ciqomi Jisu Karisito. Na duidui ni vakayago kei na vakayalo e cavuti tiko i ke oqo. E sa i koya na vakayago, e sega ni tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou. Ia kei na vakayalo, rau sa tiko vata kei na Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Ia ni cavuta tiko o Paula na vosa oqo, ni ra sa gadreva na veika vakayago ko ira era sa itovo vakayago. Na ka veicavuta tiko o Paula oqo, na tamata se bera ni kilai Jisu, e vakayago tiko ga na nona rai. Koya oqo e nanumi koya tiko ga. Sega ni rawa ni cakava na tamata oqo e dua na ka e vinaka vua na Kalou, se vakalomavinakataka na Kalou. E rawa ni tamata vinaka. E rawa ni tamata lotu. Rawa ni kila na ka me cakava ena kena gauna donu. Ia na taudaku ga ni nona ciqomi Jisu Karisito, e se vakayago tiko ga. Ia ni qai cavuta tiko o Paula, ia sa vakayalo o koya, ia na veika vakayalo ko ira era sa itovo vakayalo ena mataka nikua. Qo na tamata sa vakabulai. Tamata sa ciqomi Karisito Jisu, sa tiko vata kei koya na Yalo Tabu ni Kalou. Sa vakanananu o koya me vaka sara ga na vakanananu e liutaki koya kina na Yalo Tabu ni Kalou. Sa vakananuma o koya na veika ni Kalou. Sa sega ni vakananuma o koya na ka e baleti koya. Emeni. Sa rarama na nona rai, ia sa raraba tale ga na nona rai. Ia na tamata vakayalo. Tamata sa liutaki tiko na nona vakanananu kei na nona rai ena veiliutaki ni Yalo Tabu ni sa mai ciqomi Karisito Jisu. E vuki mada ga vei koya dabe tiko e yasamu. Vakavinavinakataki koya mada ga ni sa rarama tiko na nona rai. Emeni. Kevaka se vilividre tiko na veitalanoa i vale, ia dua na dina vinaka meda raica. Vakaevei sa vakabulai tiko, tiko na veiliutaki ni Yalo Tabu? Se a vakabulai tiko, sega tiko ga na veiliutaki ni Yalo Tabu ena noda bula. Ia na tamata vakayalo sa vaqo na nona ivalavala. Ka e raica vaqo, sa raica tiko ga na ka ni Kalou. Ni vakanananu tiko, e veisemati na nona vakanananu kei na ka e vakananuma tiko na Yalo Tabu ni Kalou vua. Sega vakadua ni rau veicoqacoqa. Qo na tamata vakayalo. Sa rauta me dau dredre e levu na veitalanoa. Baleta na cava? Na duidui tiko ni rai. So raica tiko me vaqo na veiqaravi ena rai vakayago. Ia so raica tiko ni vaqo na veiqaravi ena rai vakayalo. Rau sa qai sega ni rawa tiko ni sota. Vale ga lutu na veiqaravi. Vale ga sega tiko ni macala. Ia veivakananumi ena mataka nikua, na Roma na kena wase 8, a se koya na Yalo Tabu kei na bula ni tamata vakabauta e veisautaka na rai. Kevaka se sega ni rawa tiko ni veisau na rai, e veivakananumi na 40 na siga oqo. Ena mataka nikua, gadreva, sureta, karamacataka. Saga me kabita na yalomu na ka e gadreva o koya vei iko, me rawa ni veisau kina na nomu rai kei na nomu rai. Tukuna vaqo na tikina e 9. Ia sa sega ni vakayago na nomudou itovo, sa vakayalo ga. Kevaka sa dina ni tiko ena lomamudou na Yalo ni Kalou, Yalo ni Kalou. Ia kevaka sa dua na tamata sa sega ni tiko e lomana na Yalo i Karisito, sa sega ni nona o koya. Ka sa via cavuta tiko o Paula vei iratou mai Roma, soqosoqo lotu, kemudou sa tamata vakabulai. Sa sega tale ni qai yaga mo dou duidui tiko. Sa sega tale ni qai yaga me yaco tiko na tamosa na kemudou maliwa vata kei ira na Jiu ko sa ra curu tiko mai qori. Sa ratou kaya tiko o ratou na sa tiko i loma, vinaka cake me ra sa vakarokorokotaka mada ga na Jiu na nodra Siga Tabu. E keimami sa kua ni mai okati vata. Ia ni raica tiko o Paula na tikina e 9 oqo, kemudou sa tamata vakayalo. Kemudou sega ni tamata vakayago ena mataka nikua. Baleta cava? Kevaka sa dina ni tiko ena lomamudou na Yalo ni Kalou. Ke bale ni da gadreva tiko na Yalo Tabu ena loma ni tiko wawa oqo, ena gauna oqo, ia dodonu me sa basika mai na rai vakayalo ena mataka edaidai. Ke se vakayago tiko ga na rai, eda gadreva na veivakapapitaisotaki ni Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu kei na bula ni tamata vakabauta e veisautaka na nona ena mataka nikua. Sega wale ga ni o koya. Tikina e 10 kei na tikina e 13. Cavuti tiko vaqo na ikatolu ni dina vei keda ena mataka nikua. Oya sai koya na Yalo Tabu ena bula ni tamata vakabauta e mai vakaotia na itovo vakayago. Meu cavuta tale. Ikatolu ni dina vei keda ena mataka nikua. E sega wale ga ni yavutaka na noda vakabulai. E sega wale ga ni veisautaka na noda rai. Kei na ikatolu ni dina ena mataka nikua, o koya e mai vakaotia tale ga na itovo vakayago. Tikina e 10. Kevaka sa tiko ena lomamudou na Karisito, sa dina ga sa mate na yago ena vuku ni valavala ca. Ia na yalo sa bula ena vuku ni veivakadonui. Kevaka da lesu tale na wase e 7 na tikina e 1 me lai yacova na tikina e 6, da raica i kea dua na dina e cavuti tiko o Paula. A sai koya na lawa e vauca na vakawati. Oya kevaka a bula tiko na watina, turaga se marama, sa via lai vakawati tale, e vauci koya tiko na kaukauwa ni lawa. Kevaka e bula tiko. Ia kevaka ga sa mate, sa qai galala mai na veivakabobulataki se na veivauci ni lawa ya. Mate. o sa na qai galala. Kevaka se bula tiko, ia o vauci tiko. Cavuta tiko o Paula. Ia na rai vakayalo, taura na gauna qai lai vakawilika ena mataka nikua. Oya sai koya na nona lako mai na Karisito. Mai mate na Karisito, baleta cava? Ni bula tiko na ivalavala ca. Na gauna mai mate kina na Karisito, sa mai vagalalataka o koya ko na ka a bula tiko vua na tamata. Vei iratou mai Roma oqo, na ivalavala ca. Se na ivunau ko ratou usuraka tiko na Jiu. E sa mai cavuta tiko o Paula vei iratou. Ia na Karisito, nona sa lako mai oqo sa mai mate. Ia na ka a bula tiko, sa mate tale ga. A sa yaco kina me galala na tamata mai na ka a dau bobula tiko kina, a sai koya na ivalavala ca. Ena vuku ni gagadre ca ni yago. Ni bula tiko na ivalavala ca ena gagadre ca ni yago, qo na vanua e yavala tiko mai kina na ivunau. Kua na butako, baleta ni caka tiko na butako. Kua na veibutakoci, baleta ni caka tiko na veibutakoci. Kua na lasu, baleta ni caka tiko na lasu. Ia ni sa mai mate na Karisito, baleta na ivalavala kece ga ni bula ko e veibeitaki tiko kina qo na ivunau, ia sa donu me sa mate tale ga ko na ka a bula tiko vua na tamata. Oya sai koya na ivalavala ca. Ei, me vukei keda na Kalou. Tukuna vaqo na tikina e 10. Sa dina ga sa mate na yago ena vuku ni valavala ca. Ia na cava sa qai bula? Sa qai bula na yalo. Tikina e 11. Ia kevaka sa tiko vakadua ena lomamudou na Yalo i koya sa vakaturi Jisu cake tale mai na mate, o koya sa vakaturi Karisito tale mai na mate, ena vakabula tale mai na mate. Ena vakabula tale na yagomudou sa mate rawa ena Yalona sa tiko vakadua ena lomamudou. Cavuta tiko o Paula na tikina e 11 oqo. Ia kevaka sa tiko vakadua. Se vaivei? Ia kevaka sa tiko vakadua ena lomamudou na Yalo i koya a vakaturi Karisito cake tale mai na mate, koya oqo ena vakabula tale ga na yagomudou. Sa mate na yago ena vuku ni valavala ca. Tukuna tiko o Paula kina ra, ena vakabula tale na yagomudou sa mate rawa ena Yalona sa tiko vakadua ena yalomudou. Ia oqo sa qai vakabula tale mai o koya na yago oqo. Yago sa mate ena ivalavala ca, me sa yago koya me vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa vakabula tale mai o koya na yago me qaravi kina na Kalou. Sa sega ni yago koya a bula tiko e liu, koya a mai mate kina na Karisito. Ena yago ivalavala ca. Ia koya na yago koya sa qai basika tale mai oqo, a sai koya na yago me mai qaravi kina na Kalou. Kevaka sa tiko vakadua, nanuma tiko na vosa, e lomamudou. Ke bale na yago oqo sa bula tiko ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Ia kevaka sa tiko vakadua na yalo oqo e lomamu, ia na yago oqo sa qai bula tiko ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Ko na itovo vakayago sa mai vakaoti. E sai koya na ivalavala ca. Ia na bula ga vakayago sa qai vakabulai mai ena vuku ni cakacaka vua na Kalou ena mataka edaidai. Se vaivei? Katolu tiko ni dina vei keda ena mataka nikua. E sai koya na Yalo Tabu ka mai vakaotia so na ivalavala ni bula, e? Eda dau tao rawarawa tu kina. Au sa mai lotu, au sa mai qarava tiko na Kalou, io se dredre tiko ga vei au baleta meu veikalikali vata kei koya, koya keirau veimoqe tiko. Ia oqori e sega ni rawa ena nomu kaukaua ga vakatamata. Era nanuma na Jiu ni nodra muria na ivunau ena rawa ni sereki ira mai na ibula ivalavala ca. Sega. Ena nodra muria tiko na ivunau sa qai levu tiko ga na veibeitaki. Ia vua e dua me rawa ni cakava na ivalavala dodonu ni vunau, se vua e dua me rawa ni bula vakadodonu vua na Kalou, me rawa ni vakadonui tiko kina o koya vua na Kalou, sega ni rawa ena kaukauwa ni vunau, e rawa taudua ga ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Ena mataka nikua. Kena ibalebale, ni sa veiliutaki tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena bula ni tamata vakabauta oqo, io sa qai rawa. Sa qai rawa ni mai vakaoti o koya oqo, ko na itovo vakayago kau tatao rawarawa tiko kina. Ena mataka nikua. Se vakaevei? Baleta ko na yago oqo sa bula mai, sa vakabula tale mai na Yalo Tabu ni Kalou. Niu sa vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou, sa vakabulabulataka tale mai o koya na yagoqu. Me sa yago ni cava? Me sa yago e qaravi kina na Kalou. Sa sega ni yago ko qai bobula tiko ena ivalavala ca. Baleta na yago ya sa mate kina na Karisito. Ia na yago oqo sa bula mai oqo ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Praise the Lord. Kena ibalebale e sega ni dodonu me dua na tamata vakabauta vaKarisito ena mataka nikua me druka rawarawa tiko. Ni vosota niu cavuta na vosa. Au na cavuta tale. E sega ni dodonu vua e dua na tamata vakabauta vaKarisito, kevaka sa taura dei na dina oqo, ni sa tiko vakadua e lomana na yalo i koya ka vakaturi Karisito cake tale mai na mate, ma qai druka tiko. Baleta na veidraki ni bula kece ga au lako curuma, sa tuberi au tiko na Yalo Tabu. Tuberi au tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena mataka edaidai. Vica na dina tiko oqo, na tikina e 9. Ena mataka nikua, tikina e 9, tukuna vaqo na kena icegu e loma: Kevaka sa dina ni tiko ena lomamudou na Yalo ni Kalou. E tikina e 11 me cavuta vaqo: Ia kevaka sa tiko vakadua ena lomamudou na yalo i koya ka vakaturi Karisito cake tale mai na mate. Kei na tikina e 14, me kauti keda ki na ikava ni dina ena mataka nikua. Tukuna vaqo na tikina e 14: Ia ko ira ga sa tuberi ira na Yalo ni Kalou. Dua tiko, dua tiko vakadua, dua e tuberi. Tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Tiko vakadua na Yalo Tabu ni Kalou e lomada. Tuberi. Ikava ni dina vei keda ena mataka nikua. Na Yalo Tabu ni Kalou ena bula ni tamata vakabauta mai vakadeitaka na nona itutu ena mata ni Kalou. Cavuta vaqo na tikina e 14: Ia ko ira ga e tuberi ira na Yalo ni Kalou, era sa luve ni Kalou. Ena mataka nikua. Tikina e 14 kei na tikina e 17. Ira ga e tuberi ira na Yalo ni Kalou, era sa luve ni Kalou. Tikina e 15: Ni dou sa sega ni rawata tale na yalo ni bobula mo dou rere. Ia dou sa rawata na Yalo Tabu, dou sa vakabauti kina me gone. Kena vakavavalagi, e cavuta tiko na vosa oqo na spirit of adoption. Lako mai na kena ivakamacala ni cavuti tiko i ke, na yalo oqo dou sa rawata. Sa o sucu vou mai ena loma ni matanitu ni Kalou, a sa sega ni qai kau tiko mai oqo dua na gone. Sega, sa sucu vou tiko mai oqo e dua na tamata bula. Se vakaevei? Na gone sega ni rawa ni lako ko era ka lalai, e? Ko era se gone dramidrami. Se vacoqiqi tu ga. Se vakani. Io, ni cavuta tiko o Paula na vosa oqo, dou sa rawata na yalo oqo. Dou sa vakabauti kina me gone. Ena mataka nikua, na ka via tukuna tiko i ke o Paula oqo, na Yalo Tabu ni Kalou sa kauti kemudou, sa vakasucumi kemudou vou tale ki vua na Kalou. Ena mataka nikua, sa sega ni qai dou gone, dou sa tamata bula. Dou qai sucu vou tu oqo, dou sa tamata bula. Kena ibalebale na tamata bula e kila ni tuberi. Na tamata bula e kila ni tukuni vua na ka. Sa rawa ni cakava o koya na vakatulewa. Tamata bula, au sa rawa ni vakani au. Tamata bula, au sa rawa ni vakasaqara na bula. Se vakaevei? Ia ni mai cavuti kina na vosa oqo, sa tuberi kemudou o koya oqo. Dou sa yaco kina mo dou gone. Ia na gone e cavuti kina oqo sa tamata bula. Kena ibalebale na Yalo Tabu ni Kalou sa mai vakadeitaki kedaru i loma oqo. Daru sa sega ni qai gone tiko vakayalo. Me vukei keda na Kalou. Daru sa curu mai loma oqo, daru sa tamata bula. Ka ga sa qai cakava na Yalo Tabu ni Kalou vei kedaru i loma oqo, ko sa qai tuberi kedaru, sa qai vakadeitaki kedaru tiko. Tuberi kedaru, Vakadeitaki kedaru tiko. Ena itutu daru sa mai tu kina i loma. Sa sega ni qai tutu ni gone, sega, sa itutu sara ga ni tamata qase. Ena loma ni bai qo. Dua na tamata sa kila o koya na cava na vakatulewa. Dua na tamata sa kila o koya oqo na cava na muri, na cava na talairawarawa, na cava na cakava, kei na cava na kua ni cakava. Ya na tamata bula i ke. Ia na Yalo Tabu ni Kalou sa veivuke vua na tamata vakabauta oqo me vakayacori me tamata bula. Ena mataka edaidai, ena loma ni tamata bula o sa mai bula tiko kina oqo, ni sa mai vakabauti Karisito Jisu. Ena mataka edaidai, ena veigauna taucoko sara au lako curuma kina na dredre. Au yavalati, au kuretaki niu sa tamata bula tiko. Nanuma tiko na vanana. Au sa tamata bula tiko. Au kurelaki, na ka ga sa qai dau cakava na Yalo Tabu, ko sa qai dau vakananumi kedaru ga mai ena nomu itutu. Baleta cava? Dua na itutu sa vakadaberi tiko kina qori. Sa sega ni qai tutu ni gone, sa itutu sara ga ni tamata bula. Ya na cakacaka ni Yalo Tabu. Emeni. Au raici keni qo, sa tamata bula. Emeni. Ke bala tamata bula e kila o koya na cava e tukuna tiko vua na Yalo Tabu. Ena mataka edaidai, na tamata bula, na gauna e yavalati kina vaqo, e vakananumi koya tiko o koya e tuberi koya tiko. O iko na luve ni Kalou. Emeni. Na tamata bula, na gauna e kuretaki kina vaqo, e vakananumi tiko o koya. Ei, e tiko na nomu itutu. Iko sega ni rawa ni o vakayalia na itutu qori. Kakua ni vakalala na nomu idabedabe. E ya na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou. Vakananumi keda tiko. Ena vuku ni cava? Niu sa mai vakabauti Karisito Jisu. Sa cakacaka vei au na Yalo Tabu ni Kalou. Ia sa vakataudeitaki au tiko ena itutu vakaluve ni Kalou. Ni lala na taga, au vakacegu tiko. Baleta cava? Au kila tiko o yau na itutu cava e vakatikori au tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Niu lako curuma na draki oqo, au kila tiko o yau na vanua e vakadaberi au tiko kina na Yalo Tabu ena itutu kau sa tiko kina. Au sega ni tamata dau lako vakacuva ulu, e? Baleta cava? Au sa kila tiko o cei o yau ena mata ni Kalou. Ia na cakacaka ga ni Yalo Tabu ni Kalou me qai vakananumi iko tiko. Vakananumi iko tiko. O cei o kedaru ena mata ni Kalou. Levu na gauna dau yali tu vakarawarawa na itutu. Levu na gauna e tu ga na idabedabe, tek tu kina na yacamu. Toka mai na tebara, iko ga o leca tu. Tu vinaka sara tu ga na yacamu, tu na idabedabe. A yali vinaka sara tu ga. Ia so na ivalavala ni tamata vakabulai sa tiko nikua. Ia na tamata vakabauta dina, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e tamata e vakasinaiti, tuberi, e liutaki tiko ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu dua, o koya oqo e mai yavutaka na nona vakabulai. Kena ikarua, e mai veisautaka na nona rai ena mataka edaidai. Kena ikatolu, e mai vakaotia na itovo vakayago. Kena ikava, ena mataka nikua, mai vakadeitaki koya tiko na nona itutu ena mataka. Ena loma ni 40 na siga, ena loma ni tiko wawa oqo, kerea vua me vakananumi iko tale mada o cei o iko se o cei o yau ena mata ni Kalou levu. Kevaka tale ga o sa vakayalia na itutu qori, sa o yali mai kina, o koya sega ni rawa ni vakayalia vei iko. Kedaru ga daru rawa ni yali ga mai kina. Ena itutu ya na tiko. Kerei koya tale me vukei iko mo lesu tale kina, me tuberi iko tale kina ena mataka edaidai. Se vakaevei? Tikina ga e 16. A Yalo oqo sa tukuna mai ki na yaloda ni da sa luve ni Kalou. Veigauna kece vakananumi iratou tiko o Paula, ni dou kurelaki tiko qori kemudou. Ei, na Yalo oqo ni sa tiko e lomamudou, e dau na kilai kemudou tiko. Kemudou na luve ni Kalou. Praise the Lord. Emeni. Bera ga niu dabe sobu ena mataka nikua, gadreva ga meu tarogi keda na vica ga na taro. Rawa ni o qai sauma ga vakataki iko ena mataka edaidai. Na taro oqo. Na ivakadinadina cava sara mada sa yaco tiko ena noqu bula, au kila ni sa tuberi au tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Dabe ga vakananumi au tiko. Na ivakadinadina cava sara mada sa yaco tiko ena noqu bula, au kila ni sa tuberi au tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Karua ni taro ena mataka nikua. Au kila tiko beka li ni veituberi ni Yalo Tabu ena kauti au ki na bula tawamudu? Sega ni bula ga qo. Ena mataka nikua. Sa kila tiko beka? Sega wale ga ni o koya. Kena ikatolu, kena itinitini tale ga ena mataka nikua. Ena noqu raica na veiqaravi, au veiqaravi tiko kina oqo. Au raica tiko beka na rai vakayago? Se au sa raica tiko beka na rai vakayalo ko e liutaki tiko kina na Yalo Tabu? Ena noqu vuvale, ena noqu bula yadudua, ena noqu veiqaravi. Niu raica tiko na veiqaravi au sa tiko kina oqo, na loma ni noqu vuvale kei na noqu veiqaravi. Au sa raica tiko beka ga na rai vakayago? Se au sa raica tiko na rai vakayalo ko e tuberi au tiko kina na Yalo Tabu? Ia kevaka e vaka tiko ya na nomu vakatataro ena mataka nikua, ia na Yalo Tabu se sega vakadua ni veisau. Koya se rawa ni sauma vei keda. Kerea meda cuva ki sobu mada ga ena masu ena mataka edaidai. Jiova, keimami vakarokoroko tale vei kemuni ena mataka nikua. Qai vukei keimami Turaga na loma ni macawa. Keimami sega wale ga ni gadreva mo ni mai tiko. Sega wale ga ni keimami gadreva na Kalou na Yalo Tabu me keimami mai vakavaletaki kemuni tu ga. Keimami gadrevi kemuni mo ni tuberi keimami ena mataka. Me keimami kakua ni lako sese. Me keimami kakua ni vakayalia na itutu o ni sa solia vei keimami vakaluve ni Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni mai sereki keimami ka vagalalataki keimami mai na veibeitaki ni vunau. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sauma na neimami ivalavala ca me rawa kina vei keimami me keimami tu nikua ni keimami sa tamata vakabulai. Keimami gadrevi kemuni Turaga na Yalo Tabu na nomuni cakacaka ki na neimami bula. Jisu na iVakabula dina. Vakasausautaka mada ga na vosa ni Kalou. Haleluya. Haleluya. Na cakacaka ni Yalo Tabu ki na bula ni tamata. Cakacaka li dina tiko na Yalo Tabu ni Kalou vei iko. Au vakabauta turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, na veivakananumi bibi oqoka ena noda ilakolako vata kei na Kalou. Ka bibi me vua tiko vei iko na vua vakayalo. Ka vakabasikataka na kena itovo me vaka eda rogoca tiko edaidai. Au sega ni kila na veika o lako curuma, nomu bula ni vakabauta na Kalou. Rawa ni dede na lotu, rawa ni dede na veiqaravi. Sega ni dua na veisau, e duadua tu ga. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, rogoca vakavinaka. Na ilakolako ni vakabauta na Kalou, ni sa takele ni bula na Yalo Tabu, rogoca qo. You can make the difference. O iko na tamata duatani. O iko na dewadewa ni bula. Veivakurabuitaki. Haleluya. Haleluya. E matata vei keda na vosa ni Kalou. Au sega ni kila na ivalavala ni bula cava o tokara tiko edaidai. Au sega ni kila vakacava na kena itovo, na kena ivakarau. Lako vakamalo vei keda na talatala ni sere qo. O iko ga au kilai iko vakataki iko. Rawa ni o dede tu na lotu, rogoca qo, se bula tu ga na tovo vakayago, sega ni dua na veisau. Vakayago na bula, vakayago na vosa, vakayago na ivakarau. Ni vakamatatataka tiko o Paula vei iratou mai Roma edaidai. Au vakabauta so e tiko eke, rogoca qo, kakua ni rere, kakua ni madua. Nomu itukutuku edaidai. Lako vakamalo vei keda na talatala ni sere qo. Au sureti iko. Tama, turaga, cauravou, goneyalewa. Au via masulaki iko edaidai. Haleluya. Haleluya. Dua beka vei keda. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu marama. Vinaka vakalevu goneyalewa. Rogoca qo turaga kei na marama, na Kalou se dau vosa vakaveitalia. Rawa ni o tokara tiko na kena isulu, kena bula e duidui. Rawa ni o sega ni dua na veisau. Kakua ni madua, baleta na cava? Ena vakaleqai iko na madua qori. Baleta na vosa ni Kalou ni sa davo, ena davo ga vakadodonu. O iko ga loveci iko ga mai na vosa ni Kalou. O iko ga cuva ga mai na vosa ni Kalou, Calvary Temple. Baleta qo na yavu dei, baleta na cava? O koya e veivakadodonutaki, e veivakasalataki. E kila mada ga na bula o lako curuma. Au sureti iko tale, tama, tina. Laga tale lomamuni na talatala ni sere qo. Kakua ni madua. Mai. Mai. E tiko sara tu ga qori na nomuni itovo vakayago. Mai. Au me masulaki iko. Tama, tina, cauravou. Mai. Mai. Aleluya. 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 O, rabasiki. Aleluya. Aleluya. Oh, thank you, Jesus. Mai. Oh, Spirit of the living God. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kerea mada na tucake vata. Kerea mada na tucake vata. Oh, rabababa, sikiriya mate. Oh, Spirit of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, rabababa, sikiriya mate. Hallelujah. Ni takoso, ni veisereki. Oh, hallelujah. Hallelujah. Laveta na ligamu vei koya. Oh, rabababa, sikiriya, bababa, saya. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, karabashikiribia mandalara mamasaya. Hallelujah. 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 Vei kemuni gone gole cake mai, cabocabo ni soro. Vinaka vakalevu nomu vakaio. Vinaka vakalevu nomu talairawarawa ena vosa ni Kalou. Au vakabauta ni o suka i ke, sa sotavi iko, sa vakaivotavota na ka e vakarautaka na Kalou me baleti iko. Vakarau meda na gole vua na Kalou ena masu, gadreva ga mo cakava ga e dua na ka vei au. Na ligamu imatau ga, tara na lomasaremu imawi. Ena nomu masu ni vakatutusa. Ni kila na Kalou ni ivalavala ni yalo tokara tiko kei na bula, na kena itovo. Au gadreva mo vakadadamuri na qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au rogoca na nomuni vosa. Au dikevi au. Ko ni sa vosa vakaidina vei au edaidai. Vinaka vakalevu na veivakananumi bibi oqo. Ena kena tokari na kena bula, kena ivalavala, kena itovo. me baleta na noqu bula ena veisiga. Ni vosoti au na ivalavala ni yalo au dau tokara. Ni vosoti au na ivalavala ni bula au dau bulataka. Ia edaidai au sa rogoca na nomuni vosa. Ko ni sa vakadeitaki au me vaka na dina kei na rarama ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na kena itovo. Vinaka vakalevu na kena vua. Vinaka vakalevu na kena ivalavala. Sa noqu edaidai ena vua ni tovo vakayalo ko ni sa vakarautaka vei au. Sega wale ga na bula oqo kei na bula sa bera mai. Qo na noqu masu, ni vakatutusa, ni vakabauti kemuni, ni sereki au, ni liutaki au, ni vakaukauwataki au. Vinaka vakalevu na masu oqo. Sega tale e dua na yaca meu na rokova, meu na doka. Ena yaca ga i Jisu. Ena yaca ga i Jisu. Noqu isoro, na iVakabula dina e duadua ga. Sereka mada nomu vosa ni vakavinavinaka. E aleluya, e aleluya, e aleluya. E aleluya, e aleluya, e aleluya. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. E aleluya, e aleluya, e aleluya. E aleluya, thank you, Lord. Vinaka vakalevu. E aleluya. E aleluya. O, Hallelujah. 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 Sereka vei koya e dua na nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka vei koya na vosa ni Kalou. Hallelujah. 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 Keimami vakavinavinaka vei kemuni edaidai. Keimami masulaki ira na Kalou na luvemuni, era wavu tu na nomuni serau, era vakaio ena nomuni vosa, era talairawarawa na Kalou. Au sa masu na Kalou ena siga levu edaidai, Yalo Tabu ni Kalou. Ni takoso, ni veisereki, ni veivakabulai na nodra bula, nodra cavuikalawa ena veisiga. Na veika e tasogo ni na dolava vei ira. Na veika dredre ni na vakarawarawataka vei ira. Nodra matavuvale, nodra bula ena veisiga. Edaidai mera kila, Turaga na Kalou, o kemuni ko Jiova Jaire, sa veivakarautaki. Na cakacaka mana sa muria me nodra ivotavota edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, nodra vakaio ena nomuni vosa. Au sega ni kila na veika loloko curuma vakamatavuvale, na cauravou oqo, na goneyalewa oqo, na tina oqo. Ia keimami vakabauta ga na dina kei na mana ni nomuni vosa. Ni sa talei, na sega vakadua ni suka tale na Kalou. Ena cakacaka me vaka na dina, Turaga. Ni valavala eso era tokara mai na Kalou, era vakaia na Kalou ena nomuni vosa ni ko ni sa vosa kina edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni tamata gusumuni vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula na luvemuni. Na tama, na tina, na cauravou kei na goneyalewa, na isolisoli. Mera sa maroroi ka sotavi ena loma ni macawa oqo, Turaga. Duidui itavi na Kalou, keimami na dui vakaitavitaki keimami. Au kerea Yalo Tabu ni Kalou na nomuni buka waqa me liu vei ira. Au kerea Jiova na Kalou na nomuni cakacaka yaco na Kalou mo na veisotavi vakaidina vei ira. Mera na raica, mera na sarava, mera na vakadinadinataka, Turaga, ni o kemuni Jiova na Kalou dau maroroya nomuni vosa na iyalayala kece ga. Na cakacaka mana sa muria sa nodra ivotavota edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na Kalou na ira na luvemuni. Vinaka vakalevu na so ira na marama na neimami Kalou, ra vakaitavi tiko vei keimami. Yalo Tabu ni Kalou, vinaka vakalevu. Calvary Table, sereka tale mada na vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na Yalo ni Kalou sa cakacaka tiko na keda maliwa. Aleluya, aleluya, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. Kei na nomuni vosa ko ni sa vakadeitaki keimami edaidai. Sa veivakaleleci ena neimami bula. Veivakaleleci ena neimami veiqaravi. Vakaisivi na Kalou na veivalavala ni bula keimami tokara. Vinaka vakalevu na Kalou na aua oqo me neimami vata na vakacegu. Na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, maroroi ira na luvemuni, taqomaki ira. So era na vodo basi, so era na taubale, so era na vodo motoka na neimami Kalou, mera sa maroroi, mera sa taqomaki, mera sa liutaki mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na aua oqo, me na dokai, me na laveti. Ia me na vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Aleluya. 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 Vinaka vakalevu na gole mai. Sa sucu vei keda na noda lotu, mo ni kalougata ka qaqa. Me na vakalougatataki kemuni na Turaga. O cei tale